Il aura fallu des décennies pour que la glace se fissure. Au Groenland, le Danemark reconnaît enfin sa responsabilité dans un scandale qui a anéanti les rêves de milliers de femmes pendant près de 30 ans. Tout commence à la fin des années 60, quand les autorités danoises lancent une campagne de contraception forcée pour réduire le taux de natalité chez les Inuits. Des poses de stérilets, y compris chez des mineurs, souvent sans consentement. Je n'avais que 12 ans. Je n'avais pas encore mes règles et je n'y connaissais rien. Le médecin m'a montré le lit et m'a dit de m'allonger. À 21 ans, Arna Johansen a fait enlever son stérilet, mais il était trop tard. Pas d'enfants. J'ai voulu des enfants pendant des années. Comme elle, beaucoup de femmes sont devenues stériles après cette contraception forcée. Selon cette gynécologue, les dispositifs de l'époque pouvaient gravement endommager le corps des jeunes filles. C'est la taille d'un utérus d'une jeune fille qui n'a jamais été enceinte. La photo montre un stérilet en spirale dans sa taille réelle. Comme vous pouvez voir, la spirale ne peut pas tenir dans la cavité, avec des risques de perforation. En 1970, plus de 4000 femmes, soit la moitié des Groenlandaises en âge de procréer, ont reçu un stérilet. Le taux de natalité s'écroule, de 7 enfants par femme en moyenne à 2 seulement. Un succès pour le gouvernement danois de l'époque, une violation de l'intimité pour Naja Libert, la première à dénoncer ce scandale en 2017. Je dirais que c'était comme un abus sexuel car ils ont franchi une limite. En touchant à mon ventre. Son témoignage a libéré la parole de plus de 300 femmes qui se croyaient seules. Quand tu as commencé à parler des stérilets sur Facebook, j'ai demandé mon dossier médical. Et c'est comme ça que j'ai su. J'ai beaucoup pleuré, mais je suis contente, reconnaissante de connaître la raison pour laquelle je n'ai pas pu être enceinte. Le Danemark vient d'annoncer la création d'un fonds pour indemniser les victimes groenlandaises, ces femmes inuites empêchées de porter la vie.